السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي بيده تصريف الأحوال وتخفيف الأثقال، والصلاة والسلام على سيد الهادين محمد وعلى آله وأصحابه المضارعين له في الصفات والأعمال. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. وعن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تداعى كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. قال قائل: ومن قلة؟ قال: نحن يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل. إلى آخر الحديث. وقال تعالى في آية أخرى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ecko muhábbot loi, cóccai dil loire poigamboror dui bar durud fori, sufaricor acá loi, اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. مجبور ہوں، مجبور ہوں، اے سید عالم۔ مجبور ہوں، مجبور ہوں، اے سید عالم، دیدار دکھاتے نہیں، آواز سنا دو۔ Ar ekbar fori last ottu. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. دخل الزمان علينا وفرق بيننا. دخل الزمان علينا وفرق بيننا. إن الزمان علينا مفرق الأحباب. قدرت نے کر دیا ہمیں ارکانوں میں یتیم۔ حالت میرا بن گیا ہے طوفان عظیم۔ بے وفا کو لات مارو، گرچہ مثل حور ہو، وفادار سے کر محبت، چاہے مثل کالی ہو۔ Muhtaram hazrat ulamaye keram, aró raitta dur ekkán guzar mazé, e hañçu hañçu faní, Julai thaimor mazé, Allar ecko muhábbot loiyóre ekkán furan sobokore yad gorí aiccó de mor faijja meheman óite somosto báiyain ól, añára beggún mili ó Robbul Alamin Húdar cúkuriya zanai, ze zate bosti yíanor mazé abar hañdi hañdi neeli baade, háilla áte bazuwel longi neeli baade, Allah subhanahu wa taalar rahamote hássa nazil óiye, abar zar zar gór barir mazé fara yíanot tare tare golai. Ze zate golaiye, zator cúkuriya forot dilor sáñte, kolimot cúkuror alhamdulillah, summa alhamdulillah. Bái o dusto buzurgo, Arkanor musolmanor dil suri foijje fán gorí zohóm loi sur, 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 sur ói giyé goi. Musolmanor demak ruh ói giyé goi, demak folor moto ói giyé goi. Ki ainda mumor halotoré bafiyóre honó ekkán rezalt notija lon faibo? Ki bukor bibi házi giyé de ibáre tuaibó? Ki doulotoré ekdom sini hári lofélai de inolla sinta bábona goríbo? Allah boro emtahanot félai de thaimor mazé e góror uggwá juwan fua Amanullah, ítare Allah ekkán toufik diye, himmot diye ekkán furan sobokore yad gorí dibálla, Islamor ciyarore zinda goríbálla, Allar ahkam ókkol, pogam ókkol, musolmanor tolobat, musolman morotfuain melafuaindor alor mazé hókkor awazore foóñsaibálla Allah toufik diye, ze zate diye zator cúkuriya, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Aró en hocto gorí boiccó de mor báiyain, zendilla boro kibar mazé duniyait boicí, kainatot boicí, añára itaró buku uçarot boicí. Prai añárar hotáre Allah fúne, añárare Allah dekér, kumor mazé hocto gorí durot aái boiccó de. Allar zatottú acá gorír jonnotor bildingor mazé ek sáñte alem ulama engorí Allah añárare buá gorouk. Amin, ya Rabbal Alamin. Tóile bout hocto gorí fuaye ekkán waz fora diye, añára beggúne dua gorí, Allah subhanahu wa taala majlis ibáre kobul gorouk, itarar miya bibir gunáre maf gorí douk, tarar murubbi ókkol kobor baci ói zodi tarar ruhe pakor mazé sowab foóñsai douk. Aiccé de wazor mazé bái bondú ókkol, lastottú to añárar kari sábe dua goríbo. Incállah beci baiththá thaimor mazé waz furai zaibó goi, waz furai zaibó goi, lamba thaim no óibo. Incállah Allattú hañdi radi dua magiyóre masum bacca nán gorí boro dibar toufik. Allar hañsé háles touba goríyoré Allah halotoré firai douk. Amin ya Rabbal Alamin. Ó báiyain, háfez sábe hotá hoiyé, mottú mone hoódde waz fúni, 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 fúni tái faittám. Héen cóuk lage, arzu lage. Ya, imandaror kolbor mazé Kuranor tafsiror fúnile, Allar pogomboror hábibor hotá ókkol fúnile, ó Allah, endilla kolob norom ói zagói de, endilla kolob norom ói zagói de. Zendilla bombatti fóriyóre norom ói zagói, endilla norom ói zagói, fúni fúni tái faittám, mane enán lage. Kiyá, duniyaiye lati maijjé de. Duniyaiye lati maijjé de, duniyar doulote, bildinge, gariye lati mari kuare, e koumore thaimor mazé ek bazuwel longi banai, fór banai félaiye. Yar age zedún hayat hattílam, hái bilding, hái gari, hái saikel, hái zomin, hái cúnar handa handa. Aijja íne koumore rastar bikari banai félaiye. Naki no bana ze, ek bazuwel longi banai félaiye. E hotálla bóli, ó báiyain, wazor ninni gún cót, mosjide gún ókkolor muiyóte aiccí de báiyain, beggúne háles touba gorí, gorí dóile añára zominolar hálotore bodoli fari dóile, Allah subhanahu wa taala ye añárar ze soturface musibot soler, Allah inor hálotore bodoli di fare. Óne ze buzón né, beci baiththá hotá hoiyum de ekká ehsas gora foribo. 4 mac age lóti zeéñtte zeéñtte jumar mazé waz goríbolla mouka, ettó añáttu hálotor hotá bade ar kessú hotá no aiyé, hoitó mone no hoó. Hálotor hotáre Kuran házir loi fit gorí añáráttu ki Allah saá de thaim ibár mazé e koumor jan keéngorí basi faribó, e koumor doulot beci duk gorí zuraile doulot keéngorí basi faribó, e koumor ijjotor mazé ijjot loi moidanot kálar de keéngorí mela fuaindor ijjot basi faribó. Cúde hálotor hotá hoói baade zargá te esla ói zaiyum, gairor bonnai no goijjum. Añárar kutahir zoriya, añárar kusurir zoriya, añárar etekador zoriya manúic ókkol gumra ói giyé de tolla, añárar bái bondú ókkol Arkan State-or hálot aijja beci dukkíto hálot, dukkíto hálot, dukkíto hálot ói giyé. Sai toubar niyote ekbar istigfar gorí. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Aijja 1445 hijrir mazé ze gótona gán fura Arkanor mazé 10 macor bútore góte, yián eto boro ekkán enkelab ziyán tamai mewan gorá foré. Bukot lekí era foré, kitab banai era foré, endilla ekkán gótona. Añárar uore soledde, musibot soledde, musolman ókkole, musolmanor bostir mazé, somajor sentaror mazé Allar hukum ókkol ekdom báñgi félaiye. Añára hodún kessú namor musolman así, hamor musolman nai. Etolla e hálotor, tóile añára esla ói zaiyum boi, añí esla ói zaiyum boi. Ó bái bondú ókkol, onora beggún esla ó, añárar ma baf, añárar bái bondú, goijjé de gunáttú esla ói zaigói, Allar loi sula kayem gorí. Ó báiyain, Allar loi sula kayem gorí, Allar hañsé fuañitte uçí dui rakát nomás fori hañdar ada gorí. Incállah, besar óide maincé gór lok faiba. Allah gorí dibo din, Allar ó kuduroti nezam lok din. Incállah, en gorí no faijjó. Tóile iín ekkán noiya hotá no, Suraye Ankobutor mazé sahabaye keramor beci dukkór hálotor beyan goijjé, zendilla sim to sim añárar ekkán hálot ehón soler eriya. Kuran Corifor mazé 114 wá sura asé, ere Suraye Ankobut hoiyóre uggwá sura asé. Sura ibár mazé beci cúru gorí duwá ayat, Abasa ókkol hoibáre Suraye Ankobut buli hoó. Tóile aijja mojlis ibá dekí, maikor mazé awaz fúni, waz fúni, sotur bace maikor awaz fúnedde yián dekí. Mui ekkán age hotá, Hozrote Belal Habacir ekkán hotá yad uiththé wakiya. Diyan do. Modinar mazé jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettór mazé duniyaittú rehelot formaiye, entekal ói giyé goi. Sahabaye keram ókkol Allar poigomboror training faiya, ahlak cikka, elóm cikka, ze sahabaye keram ókkol asé, itará fottí hotár mazé añár ma baf óite añár jan óite, ya Rosulallah, onolla kurbani ók. Amar na sollor na onor zubanottú oral nelibar loi añára mani félai. En muhabbot, ajib muhabbot, ajib muhabbot sahabaye keram ókkolottú. Mor muhtarom dustó ar buzurgó, zettór mazé Hozrote poigombor jonabe Muhammadur Rosulullah duniyaittú entekal óiye, Hozrote Belale Habaci rodiyallahu taala anhu ye hoódde, sahabaye keram ókkole hoódde, ó mor báiyain, ze suk ibáre nobi sábore sai saiyóre Modinat táitam, Modinar mosjidor mazé azan ditam, Allar arcó foijjonto fúinto, azanor mazé ruh accíl. Azanot ruh accíl, hákikot accíl. Mor muhtarom dustó ar buzurgó, mor Belalor suge, e Belale Habacir suge Modinat tái baade, Modinar mosjid táki baade, Pogomboror zatore no dekomot de tolla, bodda song gori baade Modinattú neeli giyé goi. Buzón né? Añí Modina cóoror mazé no táikkúm. Añár suki bái, añí nobire kiyá no dekír? Allar pogambor entekal ói bade kessú sáhaba bukor moto ói giyé goi. Endilla sintat perecanit fori giyé de sáhaba keram ókkol. Ite aññí song gorí ekkore mulko Cámolla raikké diyan do. Hoçé giyé de ze Siriya nangeng hoó de ekkana bami somma de Siriya nangeng. Eçe ekkore Modinattú kosom háiyore. Aññí eçe ar azan ó no di Modinar mosjidot. Ki añár suki nái nobi Muhammador mota deki. Iba añárattú luwai giyói, iba añára yetim banai giyói. Aijja Arkanor mazé ei ze manúic ókkol dholla ar abba, afan ba. Fersa lati há felaiyé, jigor sur sur ói giyé goi. E thaimor mazé zodi jonabe Muhammadur Rosulullah táito, Allah cormaito, Allah cormaito, Allah cormaito. Añárar hálotore bodoli di felaito. چمک اٹھا جو ستارے تیرے مقدر کا، عرش سے اٹھا کر حجاز ملایا۔ Beci halar gula. Mulko Habocottú. Eçe ai Modina aiyóre Islam, Mokka Modina ai Islam basa kobul goijjé de. Pogambor azan dibálla intehab goijjé de Belal Habacire. Jamat óiye de musolman ókkole sini beci orot takbar sáhaba, Hozorot Belal Habaci. Ita aññí hoó de aññí Modina cóorot no táikkum ar. Mulko Cámor larai zaiyum boi, eçe no táikkum, aññí ar suki nái, nobi Muhammadore no deki. Abazi zaiyóre 6 mac ói giyé. Hozorote Pogambore Muhammadur Rosulullah re kóabot deker. Añára ki kóabot deki de? Añárar neçe thík nái, hána yó thík nái, lenden ó thík nái, besa kina thík nái, neka cádir nezam ó thík nái. Melafuain, agor zomanar melafuain beci gom accíl, ehón de asé beci Allar hududottú, ain kanunottú bair ói giyé añára biyaggún. Mane ze, etolla añárattú Indiyar ektar baade, bol kélar ronondu baade, ektar street disco dance baade kessú gom nara. Allah hoó de, "وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح." Hozorot Nuh aláihis salam baade aññí beci koumore cíkka di, beci halak goijjí, dhoilla dhoilla azab di. Kiyá ze koumor juwan fuain ókkol ganor, gan sói ói zagói, nas ganor beci ecko muhabbot ói zagói. Ze koumor mazé, ze bostir mazé Allar naformani edde narazigi beci ói zagói, Allah koum inore añárar dhikká halak gorí fele, ó báiyain. Moutor bazar beci gorom no Arkanor mazé? Izzot loire beci kéla-kéli no. E koumore 100 bosóror fissá tolat loi no zagói. وہ قوم کیسے فلاح پائے گا؟ Ó koum keéngorí kamiyabir sótak foribó? Ze koumor foóila kodomor mazé, foóila kodomor mazé ar hodún koumor wujud miti zagói. Ó báiyain, zalem ókkol ín tiki no fare, tiki no fare. Yián ekkán Allaró dostur, yián ekkán Allaró nezam, yián ekkán Allaró kanun. Buzí faijjó né ze? Onora sobor goriba, Allar hañsé magiba, sobor goriba, sobor goriba. Aññí hotá lastottu aiyán hoiyúm de. Tái odot aiyí, Hozorot Belal Haboci Modinare cúri di nobire no dekér de etolla, mulkor Cámot zaiye, tuáñre 1 mac, 2 mac, 3 mac, 6 mac ói giyói, e 6 mac baade raitta gúm giyé de jonabe Muhammadur Rosulullah re hóbor deké. Dekér de hoó de, ó Belal Haboci, tuñí en bewafa ká, tuáñttu wafa ká nái, bewafa ká? Aññí háyate táite Modinar mazé tuñí Modinar mosjidor mazé azan dila. Tuáñr azanor mazé asór accíl de etolla, Modinar balek murottuain ókkol mosjidot házir óiye, górot boi táki no faitto, cót goitto mosjidot jamator sáte nomaz foribálla házir óiye. Ene ze bildingor mosjidor mazé azan der, mosjid hañder, mosjid hañder, mosjid hañder. Nomazi nai, nomazi nai, nomazi nai, Allah manoya nai, Allah wala nai. Ende namor tupi wala, dari wala, bái o dusto buzurgo, ektoran Allar udde Allar Rosulor muhabbot loi añára kamiyab ói no faijjum. Duniyat zen dur dur bejjitta zindigi, ahérator mazé paygamboror zetó hoóde Kousaror faní háito zaiyum. Paygamboror hoóde, "Za, za, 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 yiáñttu za, sóukan, sóukan, e dure zogói. Tuáñra Muhammadur Rosulullar feredi no accíla. Gan goiyar feredi accíla, bol kélar feredi accíla. Añára to tuáñra hoóde Kousaror faní hái no fariba." Buzón né? Diyan don né? Ela huwabor mazé jonabe Muhammadur Rosulullah hoóde, "Ó Belal Habashi, tuñí Modina cóorore, cóore Modinare engorí cúri diyóre, giya mulko Cámot ai 6 mac foijjonto keéngorí táki failla?" Tuñí bewafa né, cáir uggwá, yián loi bazai uggwá cér gorí. Ze góror fuain bicí wafadar, baf mattú bicí adolla. Ze beçar bibi bicí wafadar, mela fua abe sabo hoiya. Duniyar mazé 50 tikar sunar tunaró, 70 háni zagattún aró, 5000 lak tiya bildingottún aró, monga 50 lak tiya ehumottún aró, ó mela fuaré beci ador lage, ziba beçar hókumot ín sole. 50 háni zagar ador nola, 5000 tiya bildingor ador nola, wafadar mela fuain hoddin, ín ajib dilor mazé faibar kundi zagat zomro. Ador lage, yattún ar nofar jinis nai. Ar tai na ze, Buidongor maincé dine 5 lak oddó sodori goijjé. 5 lak tiya, 5 lak, hé dine 5 lak laf goijjé de. 5 lak lafottún aró ador lage de ó maiyafuaré, ó maiyafua, ó lare, ó góror ze góror mazé wafadar uggwá bibi asé, beçar icára mozin hotá mozin sole. Mane ze, etolla cáire hoódde, وفادار سے کر محبت شاید مثل کالی ہو۔ Ó insánor jomaat ól, ó bibiré ador goríba, ó fuaindóre ador goríba, ó dustóre ador goríba. Ziba wafadar, bewafa no, bon no de, duka no de, dagabazi no gore. Mane ze, بے وفا کو لت مارو شاید مثل حور ہو۔ Bewafa dusto, bewafa fuain, bewafa bibi, wafa nai. Ende sunu munu gore kessú faida háiballa, uggwá sá háiballa, duwar 5000 tiya loiballa, duwa gom hána háiballa. Endilla cáire hoódde bewafa maincóre dusto báijju no diba, giyán no diba. Mane ze, Ala Hozrote jonabe Muhammadur Rosulullah hoódde, ó Belale Habaci, ó Belale Habaci, tuñí mor sahaba no ne? Endilla Modina cóoror cúru di mulkor Cámot ká 700 mac foijjonto tái zai faijjó. Hotá buzó na ze, maze maze hotá ehsas gora foribo. Abar mottó gúmottú cetone tittire hái uiththé, hái re afsus. Jonabe Muhammadur Rosulullah re hóbor deikkó no honikka? Dehá no zaibo, kiyólla sunnotor sáñte amol nai de. Mane ze, añárattú dari nai. Aksor báiyain ókkol, pogamboror ziba lebas asé, pogamboror zin sunnot asé, héra tola, ín nai. Ín amol táile pogamboror hóbor dehá za de. Dehá no za, bái o dustó buzurgó. Mor muhtarom dustó buzurgó, gúmottú uiththé. Tittirai hábiyóre, binna zettó toiye gaththi fira, gaththi fira loiyóre, gaththi fira loiyóre. Ó bazi, gurar mazé suwar ói, felingor suwar nai, gari gura nai, taxi saikel nai, gadar mazé suwar ói, Modinar mazé goille goi. Hoçé goille goi? Modinar goille goi. Goille goi to, aiccé bottor Modinar wala maincé, duri Hozrot Belal Habacire 6 mac bade lok faile tolla, dol óiye. Zuhuror azanor thaim, ó Belal Habaci. Allar pogamboror zomanar mazé azan di de, tuñí Belal Habaci. Añárar hoilla fari zaito. E kari sáb ibáye age azan dito juwanir thaimot. Ó Allah, endilla kontho cúndor, gola cúndor, góror mazé hono mela fuain, hono morot fuain boi táito mon no hoito. Mane ze gola cúndor, kontho cúndor de. Ó bazi, mor muhtarom dustó buzurgó, Modina wala murubbi ókkole Hozrote Belale Habacire hoódde, ó Belale Habaci, Allar pogambor táite Modinar mosjidor mazé azan dita de, aijja zuhuror nomazor ekká azan do sai. Kiyór azan do sai? Murubbi ókkole hoódde, ibá de dhoóñr song gorí félaiye. Dhoóñr song gorí félaiye, azan no dibar, eçé muhabbot gorí. Ehón mottor oinno sáñti ókkol duri Hozrot Hasan ar Husain ore legi. Hozrot Rosulullar piyara nati, jigor nati, ador nati. Saile hoódde tuáñra hoilé diba bolla, añára hoilé no der, ibá song goijjé bóle. Añára to ekká ibár azan fúnto mone hoór hámaha. Modinar mazé ibár azan loi monobor goittó mone hoór. Ehón mottor itará duri aiccí mottor hoódde, ó sasa zan, ó mor sasa, Modinar mosjidor mazé ekká azan do na, onekká azan do na, hoiyé mottor. Ibáye hoódde iín Allar pogamboror bicí habib, bicí, bicí ador goittó de. Ador goitté, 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 ekkuare théng óite matá foijjonto pogamboror mubarok uth baijjíl de endilla nati ókkol. Duniyar hotá no fúni foijjonto añára to tuáñr hotá fúna foribo. Añí song goijjí de inor kaffara di félaiyum. Ó báiyain, sonor, misá son no goríba. Misá son no goríba, son no goríba. Nozor hodin mainné de óile fura gorón nan wajib. Itarár nozor mainné de aijja. En Jun Julai zoror mazé ki gorí féle diya? Ada gorí de. Zodi nozor mani baade ki no goille, ada no gorí de Allar hañsé muahaza óibo, muahaza óibo. Yari ó báiyain, ó mor musolman báiyain, misá son no goríba. Duniyar hoór tiyar lab ói oro. Iman besi no félai, iman besi no félai. Hoçé ze? Mor muhtarom dustó ar buzurgó, itará duní zon zettór mazé zai hoódde, ó sasa, hoi mottor norom ói giyé. Accá, añí sonor kaffara diyum né? Azan diyum, saidde azan diyum, te Modinar mosjidor giyam mazé. Azan diya zetté cúru goijjé, babazi ókkol, in Hozrote Belale Habacir azan. Cáire cer hoijjé íbar azanor babote. رہ گیا رسم اذاں روح بلالی نہ رہی، رہ گیا رسم اذاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی۔ Duniyar mosjidor mazé azan táki giyé goi. Hozorot Belal Habocir ze azanor mazé asor accíl, dilkocíc accíl, jadu accíl, zomanar muazzin ókkolottu e kocíc íba nai. Allar arcó foijjonto Allar beci kúci óite fare dan gorí. Ó bázi, zettór mazé azan diya cúru goijjé zuñra, Modinawala morotfuain, bura manúic, gura fuain, biyaggún ekkuare duñri neeli giyé goi. Hono neeli giyé ze? Ibáre sai, ó bábe, aijja Nobi Muhammod hono zinda óiye né? Aijja Belal Haboci 6 mac baade íbar azan ká fúnir, íbar azan ká fúnir, íbar azan ká fúnir. Ehón 8:30 dóro, ibá zaite zaite azan dite, أشهد أن لا إله إلا الله, ibá hoite hoite, أشهد أن محمدا رسول الله. Azan mane hono asé? Ibá hoiyóre ebbar hoiyé ar ebbar mor duni eddur mor fori búci zaibo. Kiyá? Sahabaye keram ókkol Nobi Muhammodor beci ador jador accíl. Íbar nam fúijje mottar aijja Modinar mazé Muhammodur Rosulullah nai. Azanor edde hotá ekkuare biyuc ói duro fori ar azan mumkin di no fare. Duri ar zon aiyóre baador azan nin di diye. Ó bái, en mojlis yián deki maikor abas fúni beci ekkán sel maijja dilottú ekkán zohóm tattaza óiye. Busidongor 35 uzu borbad giyé, 35 uzu. 35 uzu, 43 nán fara. Inor mazé hodún mosjid cóhid ói giyói, hodún madarasa cóhid ói giyói, hodún Islami talim solto de makatib ókkol óine giri felaiyé. Zendilla Modinar 6 mac baade Hozrote Belal Habcir azan fúni fol ói giyé goi, Malakon foijjonto fordal ói neeli giyé goi. Aijja doinor Allahr waz yián dekíyore, maikor abas fúniyore, cántir hotáre yad uiththé, cántir hotáre yad uiththé. Fara yiánor mazé maincé beci sanda de, dini amot. Fara yiánor mazé beci waz foro, fara yiánor mazé beci dua durud sole. Muacágor mazé din Allah, Allah, Allah zaga yián baki raikké de. Ze zate yiánore baki raikké ande, muúntu loti rakók, baki rakók. Ó bái, yián endilla waz buidongor, ze 35 uzu borbad giyé goi. Óine gili felaiyé, doulotore gili felaiyé, zaga ínottú nil óito de né. 8-10 bosór bútore Allah sailé, endilla tuáñgor ókkol rastar fóir bana felai fare Allaye. Mane ze zaga yiánor manúic ekdom fóir no óile, Allah subhanahu wa taala añára biyaggúnore poigamboror wafadar banai, Allaré muhabbot goriya banai, Islam dormore mari di hoñri dóriyore, muúmikká asé de háyatore, kimoti háyat háribolla, Allah biyaggúnore kobul gorí louk, amin ya rabbal alamin. Buzó né? Buzó né? Beci hañdani, beci dil bari giyói. Aró suraye Ankobutor cúrur mazé baiththá gorí deri no goijjum, baiththá gorí fúrai di felaiyum. Óbe ekkán dui kolima hotá, tawajju, tawajju do, tawajju do. Añí eslah óiyum incállah. Onorá fottí zon zon gunáttu eslah ói. Añár bafire añí eggúa cóna maincór baf, zaga yiánor mazé boro boro tinnán zulum soli félaiye añárar bútore yá. Ek lombor óilde maiyafuainttu beci maa bafottú tiañ, tiañ loi yián Allah bordac no goré de. Mane ze, yián añí yó así, ere bútore añára awam bái ekdom hát topkar manúic así. Toi muúntu to ekkán sed zehen bodoli félaiye zulum manúic. Dui lombor óilde, zibá gór hán, zibá Allar hukum sudi, sudi lenden beci ói giyé goi, beci ói giyé. Cótkora 95 percent or moto ói giyé. Inor Allah bordac no goré de ham, yahá tok Allah hoó de, e sud goré de manúic ókkol tuáñra añár de, añár Rosulor larái dibolla moidanot neeli aiyó. Beci sokto hotá hoiyé. Ekkán de, tin lombor, ekzon arekzonore thík goré, zulum goré, zulum goré. Diyan tinan hamor Allah añárar bútore bordac no goré bálla. Mane ze, e báfe muúntu aró dui ekbar endilla soler de óile koiba huzur duniyattú zaibi. Kistan iba saf gorí huzur duniyattú zaibi. Allah eddur mara Allah ki gorí hefazot goró, amin ya rabbal alamin. Te bái o dustó buzurgó, ze dukkór halotor mazé añára fori giyí goi, endilla dukkór halotor mazé sahabaye keramor ebtedai Islam mazé foijjé. Allah gótona yián sura Ankabutor mazé baiththá mara aiyó. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Ayator mani, ayator tofsir, tofsir muziri, aró tofsir lera mutala buzile saide, Allah hoó de, ó manúic ókkol, tuáñra guman goijjó né ki? Sude iman ainní hoi musolmanor fara boi tákilam, háftai uggúa juma foillam, Gaa boga teikka matát di musolman sinno dilam. E dure tuáñrare suri diya zaibo, en tháron niki? Hoóde no. Imandar ókkolore beci emtahán goribo, Allah taala emtahán goribo. Azmaic goribo, emtahán goribo. Ó báiyain, Allaye ze emtahán añárare gorér, ehón gori félaiye, muúntu no goribo. Allaye hefazot goró. Iín bóle noóile ze koumor tobkare barái dito mone hoó, koumore endilla emtahánot féla, ar noóile guná goitté goitté zominor de doriyaye fare bordac no gorí de tolla, koum ibare cíkka dibálla bóli óre ekkán emtahánot féla. Hoóte fare féla ze, azab diyóre thík óibolla féla, ar noóile koum iba beci 70 bosór tákar, itarar ekkán muúmikká dukkór baade cánti asé, yián Allar kanun. Hoçé hoiyé, Kuran Córif ma hoiyé, "فإن مع العسر يسرا." Tongir baade, akkakir baade, gurbotor baade, Allah taala manúic inore ekká matta kúchalor mazé féla. Kiyór mazé féla ze? Añára ikká yakin gorí na, ikká mani na. Mane ze eslah ói zagói. Bar muhtarom dosto ar buzurgo, Robbul Alamin Kúda formadde, "Ó insanor jomaat ól, tuáñra iman ainní hoiyóre musolmanor fara boi táile ói giyé goi en no." Allah formadde, "وهم لا يفتنون." Hono azmaicot no félaibo, hono emtahánot no félaibo. No, sokto sokto emtahán goribo. Nobi ókkolore goijjé, hodún nobire kotol gori félaiye. Añárar nobi edde musolmanore Cuabe Abu Talebor mazé 3 bosór ziyól diyé, 3 bosór ziyól diyé. Mane ze baikat gori félaiye, faijja loi matito no de, bazar háito no de, taalluk goitto no de, añárar tamme no hotá, Islam mi tammai le lagoro tuáñra tin no so. تو مرد مسلمان ہے، تو مرد مسلمان، ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں قرآن۔ Ó báiyain, sáhaba keramor nosol ókkol, ek hátot dhoók, ar ek hátor mazé Kuran. Aijja musolmane baiyure, kemistri-re, 10 kelasor kitabore zeddúr dam dil, eddúr dam zodi Kuranore dito boli óre, Kuranor doulotore fisé, hádisor doulotore fisé, Islam loi thattha mot zaki. E hotá gín Allah bordac no gore, buzó né? Musolmanor fuain hodi, bahaduror fuain, bahaduror fuain, bagor sókkol, aijja Kuranor doulotore, Allar hukumore zoto kissú di félaiye, ciyalor soboni boni óre, ciyalor soboni óre, engori dhorai, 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 morot zali dhor, halot zali, oitte zali dhor, engori zindigi guzara gore. Ódare himmot, esteklal, sobor iín añárar bútore ana foribo. Mane ze nobi ókkolor emtahán, Allar woli ókkolor emtahán, sáhaba keram ókkolor emtahán. E ayat nazel goijjé de kessú bóle Mokkattú sáhaba gór gín ar zone hári loi félaiye, bagan hári loi félaiye, kéti hári loi félaiye, Mokkar lidar ókkole bukor bibire hári loi félaiye. Mane ze ehón añárar doli diya zamai eçé óile óre mum lamar mikká bou. Mane ze bou yían moijjé zamai yían accíla. Zamai hoó, bou hoódde, añár gura masum bacca ókkol tuñí deki faro né, saiyó na. Añí óile loli guli hái giyói né, añár acá nai. Iín hoille keén laibo? Iín hone bordac gorí faribo? Iín keén emtahán soler hoódde zomin yíanor fiçor mazé. Etolla cáire hoódde, kual fari giyé goi, lakiye sáñt no de, tokdire sáñt no de. التقدير يضحك على التدبير. E koume báfi ekké de bilding loi, bukor bibi loi, fuain suain loi, sodori loi, buzi dóngor ma toónor manúic ókkol hondilla aiyé. Duniyar añára hiyal no gorí de, zaga yían endilla wairana biran ói zaibo de, wairana biran ói zaibo de. Kintu Allah saile sekende ki gorí félai fare? Rastar fór banai félai fare, ó báiyain. Iín beci dordor sáte edde hotá, ó báiyain. Sobok hásil goró. E sobok iín fora félai no fare. Yad raká fore sobok, yad raká fore sobok, ói zai. Mor muhtarom dosto ar buzurgo, diyan diba. Allah formadde, ó imandar jomaat ól, añí nobi ókkolore beci emtahán goijjí. E sáhabe keram ól, Mokkar mazé boro boro kimoti bagan ar zone hári loiye, gór hári loiye, sodori hári loiye, ek bazu ek longi loi Modina giyé, dil mon cóñr ói giyói. Allah hoódde, ó komzur imandar, ó sáhabe keram ól, tuáñra dil mon hoctó no faiba, tuáñrar kuaror mazé dot dofar, ek din fura 50cán dec foijjonto tuáñrar hukumotor átor mazé aibó. Hoón dec? Na se konnai nange tuáñrar átor mazé aibó. Ken hoiye, hoddin duk faiba, hoddin hoctó faiba, hoddin duk faiba, ke tarar amol de obab bala, tarar etekad de obab bala. Allah hoódde, tuáñrare emtahán gorí né, emtahán no gorí cúdu iman ainní nomaz ekká gorí foijjum, jomatot ekká gorí zaiyum, ekká dua goijjum, imandarore dure ar lairi no di. Mafibó, salunor suli salibó. Ferunor zibá bañdi zer fuare endilla gura fuare dóri onor giya telor debot mela diyé de. Telor debot mela diyé. Kiyólla iman fire no dudde tolla. Ferunor bibire luwar foni di, tesa gussore enen enen gori tuli sai diya. Beci emtan goijje tobe, ahad, añí Allar ek mainnum de, añí Ferunor huda no mainnum de, añí Allar mainnum de, Allah wahid mainnum de, bái añí. Etekar lari no félaiba, gór zogói, doulot zogói, bibi zogói, ziyán tasa ammade totta sole mari zali de belo. Tobe yó Islam basare añí fosón gorí, Allare fosón gorí, jonabe Muhammadur Rosulullah re muhabbot gorí. Etekar dilo moijje mare, inshallah kamiyab óiba, inshallah kamiyab óiba, inshallah ki óiba, kamiyab óiba. Mar muhtaram dosto ar buzurgo, Allah formadde, "ولقد فتنا الذين من قبلهم." Ei imandaror jomaat ól, dil mon córo ói giyé de, kual fari giyé de, báiyain ól, gór furi giyói, doulot giyói, bilding giyói, dil mon córo no goríba, Allar emtihan soler de. Ó báiyain, yar agottú beci koumore añí emtihan gorí saiyí, kiyólla saiyí hoó farone? Hon manúic emtihanot kamiyab ói fare, hon manúic imanor uore ekka baki táke, amolor uore baki táke, etekador uore baki táke, Allah formadde duniyar modde añí fo gorí daháiyum. Sócca imandar, batfar imandar, jali imandar, yián ore añí duniyar modde Allah de agottú loti zane. فليعلمن الذين صدقوا, imanor uore hon táke, Islamor uore hon táke, gór furi giyé bóli, doulot hári roiyé bóli, fet sára di baijjé bóli oro, añí Islam basa fira no diyum. Ki basa fira no diyum? Dil mon córo no goríba, añí Keriyam basa maintam bóli, oinno dórmo maintam bóli, aijja añár bilding táito falla, añí wasa no táitam falla, basa guala suru gorí góre góre maik marito elan goitto falla. Dil mon córo no goríba. Inshallah, amol thík goró, inshallah. Zaga yiánor modde Robbe Zul Jalal abbar bildingor malik banai faribi. Hone fare de beggúne fare imanor kolima foro. كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ere añí ayat inor modde Allah hoódde, yar ageyó beci emtihan goijjí añí, zendilla añáráre goijjé, sahaba keramore goijjé, tará bordac goijjé, iman accíl, kamiyab óiye abar. Keén kamiyab óiye? Ó bafle, kor 10-15 wan dec, hoddin duk faiyé, 2, 4, 5 bosór, 10 bosór duk faiyé, ekkuare 8, 10, 20 wan dec, Arob jumhuriyar modde, Islami Airland urer, Allar Kurani kanun nafez ór, musolmanor bolbola, musolmanor bolbola. Iín hone goijjé de re bái? Allah goijjé de. Mar muhtaram dosto ar buzurgo, Allah formadde, e handanor musolman ól, añí tuáñrare fañssán boro boro emtihan goijjum, fañssán boro boro emtihan goijjum. Hone hoódde? ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والثمرات والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Allah hoódde ayat ibár modde, ó ummote Muhammodi ól, ó handanor bacinda, balek morot mela fuain ól, mojlisor mazé de meheman ól, dil báñgi de meheman ól. Allah ayat ibár mazé hoódde, añí ummote Muhammadiyare fañssán boro boro beci muhabbotor jinis loi añí ki goijjum? Emtihan goijjum. ولنبلونكم, Arobi grammar or mazé lame takid, ora to takid. Hámaha goijjum, hámaha goijjum. Inki ki? Ek lombor óilde, hóuf dibo bóle, añáráre dhor dibo. Ki dibo? Keén dhor lage? Gura farar mazé uggúa gair aiyóre zorob di faribó náki no faribó? Keén dhor gola diye, keén dhor gola diye, ajib dhor gola no? Óine ze, Allaye bóle, e koumore malor muhabbot óiye de tolla, morare dhora de tolla, na ettefak óiye de tolla, koumor bútore afosor ettefak nai de tolla, báiye báiyore de no fare, bóine bóinore de no fare, mahallar maincé mahallar maincóre de no fare, musolmane musolman loi Dilli longu loi, aling hasor loi furai de tolla, koum ibá doriyar sáta sutar moto boni giyé. Moidanor mazé futbol asé de, kintu Allah di dile o hañsa, kintu le hañsa dóri. Ina hoiddé no, jonabe Muhammadur Rasulullah hoódde keén hoór? وعن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تداعى كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Hozorote jonabe Muhammadur Rasulullah formadde, añárar nobi misá hotá no hoó. Duniyar mazé Allah baade zedún nobi ókkol asé, beggúnottu sordar ambiya, Beggúnor imam, beggúnor sordar, añárar zibá lasor gunágar, añárar gunágar ummotor Habib asé, Muhammadur Rosulullah asé. Ki boille Allar tabaka bade dui nomborot zaire fura insan, ambiyar, kutub, abdal beggúnottún aró ki Allah bade beggúnottún ki insan loi beci dami kimoti insan añárar jonabe Muhammadur Rosulullah. Itaye hoódde, mor koumor bútor na ettefak ita foli zaibo de tolla. Mor musolman, mor ummotor bútor na ettefak ói zaibo de tolla. Na ettefak ki bazar gorom óibo de tolla. Ó bái, ene musi añí ekla tuáñttu dile dile. Dile dile. Mouka faile tuáñr ijjot botala faiyum. Mouka faile tuáñr thík esa goijjum. Tuáñr don mal dóngco gorí felaiyum. Tuáñr fúnor fisari goijjum dilla. Yián Islami talim no, Allar nobiye no. Ador doya goitte óile bái ar báire, ijjot dite óile bái ar báire. Mane ze, tóile Pegambor sallallahu alaihi wasallam hoódde, koribo ede ki hoile, añár ummotor ijjot loi moidanot káraibolla, malore haribálla, endilla gorí thaim koribo de, zendilla ze góror mazé hánar dawot diye, hána añára etara bistarar mazé dostorhána liyainne, ó bái, hána toiyari, aiyó, aiyó, aiyó hoi hána háito dhake. Naki no dhake ze toiyar ói gele goi. Iyaiyo, e ummotor na ettefakir zoriya, ma boinaindor ijjot loiyóre moidanot káraibolla, ó bái, ekka diyan do sai. 2.5 lakor mocma Busidongottu aiyér, hañdi radi, ek bazuer longi. 2.5 lakor mocma, añára yián 20-50 zon manúic asé diriya. Hola, 1 lak, 2 lak no, 2.5 lakor mocma. Murat tuloti ere mela fuaindor matá hon nai. Gura masum ókkol uwaiccé hañder, bura buri ókkol gaa tortorar hafer, yián kiyamotor nomuna no óiyore ki óit fare? Hañdi hañdi théng fula fulai, fura rait mura hañsat guzori, baade binna Amin Shah óiye oral neile, 2.5 lakor mocma Allar arcottu sai táikke, musolman ókkol ek bazuer longi, etta hor ek bazu loi hañdi hañdi, hañdi hañdi, hañdi aiyér, yián kiyamotor monzor, ekka gori diyanot hiyalot foro. Allar pagambor hoódde, e ummotor mal doulotore haribálla, ijjot loi ek ek kelaibálla, fiyañrar dóilla dua janor kimot no táibo de. Endilla ekkán thaim hañsé aiyér añár ummotoré. En zottót e hádis zottót sahaba keramore boyan diye, قال قائل ومن قلة، ya Rosulallah, gair koum ókkole añárar mela fuaindor ijjot loi kelai faribo de, añárar doulotore hari faribo de, thaim yián hañsé óiye de, musolman hom táibo de, tolla faribo de ne? Buijjó né? Ki thaim e zomana ibár modde Allah dhakoiya, mosót goróiya, Allar hañsé hañdoiya radoiya manúic hom táibo de tolla. Gair ókkole, ducmon ókkole, Allar ducmon ókkole añárar mal hari faribo de ne, ijjot loi kelai faribo de ne? En zottót fisar loi no. Hozorote jonabe Muhammadur Rosulullah formadde, "نحن يومئذ كثير." Óde zomana ibá to, e imandar ól, beci táibo, miliyon miliyon, biliyon, kuti kuti, komputare no dóre de. Iyattún aró namdari musolman beci táibo. Kintu, "ولكنكم غثاء كغثاء السيل." Aijja dhol foijje, hálot modde foijje né ze? Dholor modde zehódun dargó aiyér, anuli aiyér, sáta aiyér. Ó bazi, inore sáta, inore faní liyonge entu takkara diyóre hañsar loi zargói, noóile gula gula fere, noóile hañsar liyonge, óne ki no? Allar pagambor hoódde na ettefakir zoriya. E koumor ettefak uçí giyé de Allaye tuli ferai diye anor zoriya. Hoódde dhollo halor sáta sutar dóil zaiyum buli bóle añára ki hoddúr? Dhollo halor sáta sutar dóil, sáta sutar dóil. Mane ze, óine zaigói. Uggúa maincé bekanuni, uggúa maincóre marer dóile añárattú himmot tane, ya, ite ki goijjé de marer de. Ite ki goijjé de, honikka hoiyé de 50 bosór bútore asé né? Hoibálla himmot tan asé né honikkattú? Iye óilde na ettefakir zoriya dhollo halor, e ummotor morottún mela fuain dhollo halor sáta sutar dóil. In jonabe Muhammadur Rosulullah hoi diyé de hotá. In hádisot táki añárattú yad nai. Yar fore Pagambor sallallahu alaihi wasallam hoódde, "ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة." E sahaba keramor douror mazé Hozrote Umaror nam fúnile mulkor sarat foijjonto tortore háitto. Mane ze musolmanor luk kaferor dilot goille sille zomanat. Kiyá Kuran manoiya de, Allah manoiya de, hádis manoiya de tolla. Añára totta góror hóahic goróiya, dutara góror hóahic goróiya, fañs bicca sunar hóahic goróiya, mane ze bildingor hóahic goróiya, etolla uldha ítarar dhorgán añárar kolbor bútore boli goillí goi. Mane ze age sahabar dourot ki accíl de, imandar ókkolor ruk tarar kolbot goillí accíl de, ó bab bái nam fúnile endilla tittire hábi uitto. Mane ze دنیائے شجاعت میں تیرا نام رہے گا، فاروق تیرا نام صحیح سلام رہے گا۔ Hozorot Umor endilla bahádur, endilla bahádur. Cáire hoódde Allama Doktor Ekbale, tuáñr Umoror nam loi Islam baki táibo. Endilla bahádur. Aijja cíyalor só boni zagói, añárattú naate báki zoriya. Mor muhtarom dustó buzurgó, yar bade formadde, وليقذفن الله في قلوبكم المهابة الوهن. E Allar pogambore formadde, ó musolman ókkol, tuáñrar dilor mazé Allah taala wahanore gola dibo. Sahabaye fusár loiye, ما الوهن, wahan hoóde ki? Hoóde ki hoó faro né? Sombottir muhabbotor zoriya. Allar rastar mazé zaiyóre tottaza loi diyóre dhoraiba diyanor zoriya moutore mout hodin durar nái. Mout hodin ekbar asé de, abar asé de. Jihadore dhoraiba de tolla, morore dhoraiba de tolla. Mal sombottir muhabbot dilor mazé ekkán zaga loiye, ekkán jahan abad ói táke de tolla. Mane ze, yiánor zoriya tuáñrattú dur dur sés, dur dur sés, abar aró ummotottú. Ar zeén ói giyói, kiyólla malor muhabbot gorí giyói, Allar muhabbot neri giyói, gair koumor dhor gorí giyói, accá, aiyó ayator mazé. Allah formadde, ولنبلونكم بشيء من الخوف. E imandar jomaat ól, tuáñrare mui Robbul Alamin Húdaye hámaka emtihan goijjum dhor diyóre, tuáñrattú Angrezore dhor laibo, tuáñrattú gair koumore dhor laibo. Ó bazi, dhor diyóre murat zaite dhor lage, bum furibo, faárot zaite dhor laibo. Allar sunnot jihadore eri di félaiye de tolla. Mane ze jihadore eri di félaiye, marare dhor lage, yiánolla buli tuáñrattú gair koumor dhor goli dilot tái zaibo, Allah hoódde dhor diyóre emtihan goijjum. Mane ze dhor goli ki, hare afsus, Allar dhor nola, hare dhor nola, ze zate añáre banaiye, tuáñre banaiye, izzot diye, doulot diye, sompotti diye, ze zate hono hon rastar fori banai félaiye, e zatore dhor nola, gairor dhor Allar dilot goli giye goi, gairor dhor. هر که دارد خوف حق در دل مدام، هر که دارد خوف حق در دل مدام، جنت المأوی دهد او را مقام. Ze maincé Allar dhor gora, jahannamor dhor gora. Mane ze Allah subhanahu wa taala endilla ummotor morotfuain melafuaindore jonnotor mazé thikana zaga dibo buli, yar dhor loi añárare emtihanot félai dile, ó bái, ken dhora? Obab dhor no lage, ajib dhorot félai, yián Allah emtihan gorer de. Kuranor mazé hoódde Robbul Zuljalali. Mor muhtarom dustó ar buzurgó, dui nomborot, والجوع. Uwacca rakíyore rastar fóir banai félaibo, rastar bikari banai félaibo. Ó bazi, ek basta soil kini háiballa nái, duwa fiyas zurai háiballa nái. Ó báiyain, gurbotor hotá hoile hoilla fari zagói. E koumor ayyaci, e koumor azadiyotore hári loi félaiye, e koumor sombot doulotore háriyore fóir banai félaiye. Allah hoódde, ó banda ól, tuáñra Kurani kanun no maniba de tolla, hadis mozid no soliba de tolla, basta loi sur gorí sur gorí marito neela foribo. Tuáñrare uwacca rakí, tuáñrare tiracca rakí, rastar fóir banai, rastar fóir banai tuáñrare emtihan goijjum. Mane ze, dhor gora di Allaye. Dui nombor óilde ekdom fóir banai félaiye, ó báiyain. E thaimor mazé foila goromor thaimot, me masor goromot, dhadiya biyaram ói giyé, am házir de mor sura aite aite. Mane ki no ze? Ó bazi, ya ek bista moris kiniballa tiya nai, gusto fiyas zurai háiballa tiya nai. Ó bazi, or uwacca táke de thaim yiánor mazé, endilla musolmanor halot, مسلمان پر بڑا نازک زمانہ، مسلمان پر بڑا نازک زمانہ، کہ آیا ہے بیداری کا زمانہ۔ Ó báiyain, huciyar óibar thaim óiye. Allare dhoraibar thaim óiye, koumor doulot hári loi félaiye. Aijja 12 bosóror bútore, 12 bosóror bútore koumor sombot fura Grekan fure moto loi giyé. Loi giyé. Allar emtihan, sude hokkán zaga yián baki accíl diya. Yián to fóir boinno giyé goi. Aró halot mumkin Allah zane. Allare dhoro aijja tuloti boro kibar loi tulo, onora edara goró na. Onora ehón ehón boro koum de, Allattú guná maf saiyóre Allar tokwa ektiyar goródde óile, incállah rizikor rasta kúli aibo. Rizikor rasta kúlite corot Allare dhora dhora sola foribo. Estekfar fora foribo beci beci. Esaror baade sura Wakiya fora foribo. Allah Gazzar mazé, Filistinor mazé, Ó Allah, insánor hók saáde, frai emmar lará gorí bade 10 din larái bon. Duniyar musolman ókkolore modot dito, dabai foóñsaito, musolmanor uaicca tiráiccar mazé feçor mazé bát dito bóle, lukma goláito bóle. Zaga yíanor mazé endilla ekkán honó rasta no ór, honó rasta no ór. Ín sailé Allar rizikor rasta kúli fare. Ó báiyain, ziba goribir e koumor mazé, goribir mohór kualot fori giyé goi. Goribir mohór kualot fori giyé goi. Muntu 100 bosór baade zaiyóre e koum amatta zindigi titong gorí engori agot dóri fare na, Allah zane. Allah zane, Allah zane. Allah hoódde, tuáñrar amol hóraf óiye de tolla, tuáñrar iman etekad hóraf óiye de tolla buli óro, tuáñrare uaicca banai, rastar fóir banai, bikari banai rakí goijjum, emtahan goijjum. Mane ze, hoán emtahan óiye, e bouwa zurot de ekka goriya, قم قم يا حبيبي قم تنام، والحجر والشجر لا ينام. Ó báiyain, tin nombor óilde, ek nombor ar dhor gorá di Allah añáráre emtahanot félai di félaiye ehón ehón. In Kuran aiyar cúde Mokkalla Modinalla no. Hán nong musolman óiye, mosjidor modde Kuran asé, itará górot Kuran asé, añárar mojlisor modde telawot óiye, añárar zaga hálot hóraf ói giyé goi, añáráre emtahanot félai di félaiye. Óine ze, tin nombor óilde, ونقص من الأموال. Ó imandaror jamaat ól, Robbul Alamin Húda formadde, tuáñrar doulotoré, tuáñrar sompottire, ó bazi hári loi, gairore bol di, gair koumore Allah taala bol diyóre, Allah taala bóle malore homai emtahanot félaibo. Yián buzón né? Direct sim to sim añárar hál óilo bil háiya tuáñra. Na, na haze, Allah hoódde tuáñrar 5000 lak tiya bilding ore añí hári loi félaibo. Gairore bol diyóre, gairore bol di tosollut diyóre. Ó bazi, 5000 dánore óine gili félaiye. E dutala totta górore óine gili félaiye. In 200 lak tiya bangile cúde dangor góror hotá hoódde ya. Ó bazi, tohónor mazé endilla fañs bissa cúna. Hoçé fori giyé goi, nizor zanottún aró dur tohón ikká nái. E zan basaibálla, cúnar bissa fetir mazé táiye goi, loibar mouka no. Mor muhtarom dustó ar buzurgó, Allah formadde, tuáñrar iman hóraf óiye de tolla, tuáñrar amol hóraf óiye de tolla, tuáñra Allahre fóra filot de tolla, córiyot no manot de tolla, Kuran saf mana nái de tolla, gair koumore bol diyóre, tosollut diyóre, tuáñrar adoror dukkór hamanire mui homai felaim. Kiyó ze? ونقص من الأموال. Óine ze, ónora buzón né? Ekdom ful, saf, cini loi félaiye, saf hári loi félaiye. Buzón né, gom gorí diyan dón né? Ar muhtarom dustó ar buzurgó, sair nombor óilde والأنفس. Yián ekka diyan diyo saiya. Allaye moutor bazarore gorom gorí di félaibo. Kiyór bazarore? Ó báiyain, dec cánti Allah gorót dóile, mane ze lema sasore gomot dóile, nentani thaiyot dóile, ne thaiyot dóile, e dec yián gorom ói zaiboi. Aijjó sóiyi fatta no de harbo hoçé, harbo hoçé. Honfarar mazé hodún manúic mara háiye. Emtahan ibár mazé, Allar emtahan ibár mazé. E koumor mazé louwar dorza kúli giyé de 10-15 bosór loti ór. Hodún loti ór ze, koume koumore holla loi féler, gair koume e koumor ki gorí féler, zan loi re kélar. In emtahan kudurotir nizam loi aiccé de, beggúne ekbar kolima foro. Kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó bazi, Bangla dhok asé sengkenot, añárar dhoilla beci insan leftinor gatot, hoçer gatot ze. Siyasotor pakor mazé uri leftinor gatot, ó bái. Mane ze, óre saile bóle faijja fonzaic moijjé, óre saijje bóle duwa moijjé. In dec gorom ói zaibo, gorom ói zaibo, sóiyi fatta malum óile. In Allar nizam lodde, Allah hoódde, والأنفس, tuáñr bukor bibire añí hári loi moot di felaiyum. E tuáñr masum bacca ól, adojja futun na futunire mui moot dim. Ó bazi, tuáñr bibi hárai felaiba, tuáñr adoror ma baf hárai felaiba, tuáñr 11 uci hárai felaiba, tuáñr fuzi hárai felaiba, thaim yiánor mazé zendilla házar házar hári giyé goi. Allah hoódde tuáñra moot dibi, ze hono torikare bum mari louk, guli louk, toluwar louk, gair koumore tosollut diyók, tuáñrar foranore hári felaiyum. Foran ador lage náki cúna ador lage? Nizor foranottún aró, ó bái, mongro buzi dong. Ítara bólla bazo góror hálot. Gura bóle uggúa, óta duriyottú zaire heçe guli, tiyar giye ólla dóli bólla mouka no de, tuku, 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 tuku. Cúde ki kemma sabai loiye. Zanore ekka ekka ador lage, beci ador lage. Endilla ador lage de zan loire Allah hoódde añí tuáñrare emtahan goijjum, ki goijjum? Gorí féler wa. Házar, házar, házar manúic sóiyi fatta faiba, incállah. Sóiyi fatta, sóiyi elóm faiba. dec gorom óibo. Yián Allar emtihanot foila cúrut hoódde dhor gola di, dui lombor hoódde wacet diye sára kiyó rastar bikari banai, tin lombor mazé hoódde ki hoódde tin lombor? Mal doulotoré ki gorí homa félai. Sair lombor óilde tuáñrar bibi, tuáñrar baijja, baijja musolman, iínoré moot diyóre añí ki goijjum, emtihan goijjum. Ó bazi, lasottu ai, lasottu ai, was samarat. E gobura gala, ó bazi, e bosór Arkan State-or mazé beci zagar mazé dán di no faribo. Faribo na ze? Bát hontú háibo edún insan? Edún manúic hontú háibo, hontú háibo, hontú háibo? Keén óiye? Rohingya dong, Dabburi dong, Kuain dong, Busi dong, sari tinnán fara, inor mazé al gorí faribo no hono? Edún insanor kafela in razeke mutolok Allah detolla, Allah 10 mac or mazé lockdown gorí bade Allah sola félaiye, incállah Allah dóri dóri Allah mun tuáñrare gabi, házara turizik kuasa Allah solaibo, Allah formadde tuáñrar kétir gula gala, baganor gula gala, endilla al doror dan dana duna, inor añí homa félai, inor ki ki félai ze. In boro boro fassán emtihan Allah gore de. Lasottu hoi, ade wa bashshiris sabirin. E pogambor, tuáñr ummotoré hoi do, ín lói Rabbul Alamin húdaye emtihan goijjum. E manúic íba beçi moijjé de yíanor sobor gora foribo, gór fujjé de yíanor sobor gora foribo, egana uccí mori giyé de yíanor sobor gora foribo, rastar bikari boinné de yíanor sobor gora foribo. Añí hoito sai din añárar uore azab. Kiyólla bái? Doriyaye bordac gorí no farer, zominor fiçe bordac gorí no farer. Zenaró saile zomin no far, sullo saile gór okkol no far. Ó bazi, mirasor fathor mazé zirú, ó bái, ei no hono foijjonto, hono soli bese bese de, bosór mazé dui bosór, dui bosór. Hono hoiddiya, en fo boro boro emtihan solde thaim mazé aijjó manúic thík nai, ó bái. Jumar mazé ora mosjidor nomazor jumar mazé manúic dehá za de. Inottú nomaz fore ni, aijjó masum bacca nabalek niki? Nomaz fora no foribo, hono ham asé niki? Mosjid furo óiyore mosjid guli hane hana no foribo, Allah halotoré bodoli dibolla no foribo ze. Allah Kuran mazé hoó de, "Inni ma'akum la in aqamtumus salah." E Arkanor manúic okkol, tuáñra e thaimot tha, tamiba tha, Allah hoó de añár modot faiba, añár sáñt faiba, añár nusrot faiba. La in aqamtumus salah, mogor hán nogor, Arkanor balek murottun mulok mela bondu tu fañs wokto nomaz fora foribo. Fore né, maincé nomaz fore né? No fore de, Allah sáñt nai. Allah sáñt nai, aijjó lakiye sáñt no de, tokdire sáñt no de, añáre Allah sáñt no fare kiyá? Aij foijjonto fañs wokto nomaz no fore de, murottun mela bondu. Báfite báfite bóle sinta goitte goitte nomaz fori no fare de. Sinta gorí gorí honikka de waisa ta nai, ha, o de za, za fare ta de dua dile. Naki no? Fet háli waisa tire nai. Sinta bóle nomaz fori no fare, bái, ei Allar waste hokkor dawot tomar thaim óiye ze. Fura félai na. Mane ze, accá, ar ekká gorí oro, alhamdulillah. Ar 5 minit ekká hotá hoi ki gorí félai, bos gorí félai. Ó bái, en Allar waste hokkor dawot domot de ki hoile, ehón eçé cúde manúic, eçé cúde manúic, incállah, onora fañs wokto nomaz fore, Allar sáñt faiba, Allar nusrot faiba, rizikor rasta kúli dibo, Allare dora dora solo thaim iyanor mazé. Last ottu ekkán hotá homor, ki homor, fara iyanor mazé 350-or uore family meheman aiccé. 350-or uore iyan hoi fura diba lagi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، فليكرم ضيفه. Hozrot jonabe Muhammadur Rosulullah ummotore talim dedde, hode ze maincóttu Allar biccác asé, mori baade ekkán hisab kitab Allah tulibo de iyanor biccác asé de óile, rifujire, mehemanore ki gora foribo? Kodor gora foribo. Ó báiyain, tara endilla dil báñgi hañdi hañdi aiccé né, ebba zuar lungi loi, ek góror manúic ek góror somne no nuare. Ere to meheman hom folla, manúic to hom, ze zara aiccé, ze góror mazé meheman asé, rastat lok fai, duanot lok fai, ó báiyain, añára tamendo cíkka diyé de ki hoile, mehemanore kodor goron, beizzoti no goron, tong tong no goron, kuta ekta no goron. Mane ze, endilla tara leppiyo ze baire to kuta ekta gori zar. Ekkán nettiyo sep felaito, ekkán nettiyo kuta ekta gori. Ei sep felaito kuta ekta gori. Ó mor ma boinnor zere zere awaz zar, zere zere awaz zar. Zin rifuji okkol 3500-or uore farar mazé foóñse giyé meheman okkol. Allar waste tarare tong no goijjum, beizzoti no goijjum, kuta ekta no goijjum. Añárare Allaye emtihanot felaire Srinagar, añár sommaze ek mac táki silam añára yó. Hondilla sorom laito de háite loite nette tákite. Tóile Allar pagambor hoódde, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Ze maincé Allar wujudor yekin asé, ahérator dinor biccác asé de óile, endilla maincóttu mehemanore, rifujire, mehemanore kodor goron sa, hámaha ki goron sa, Beizzoti no goron sa, kúta ekta no goron sa, córmon no goron sa. Ek cómoi Mokkattú hodún gór guri bái aite hodún Modinat sáhaba gín. Sáhaba gín saidde, itaráre bíça di modot gorér, gór di modot gorér, dargúa di modot gorér, ziyán ziyán lage modotor címa nai. Ek din hoódde, muhájer sáhaba hoódde, "Ya Rosulallah, ya Rosulallah, ansari maincé añáráre bout din duniyar modde beçi honikka di modot goré nai. Beggún dibo, cúnai dibo, bíçai dibo, góro dibo, tóro dibo, beggún dibo, bou no dibo, ki no dibo ze?" Duniyar modde tamam mewan goré de hotá, Ansari musolmane sáhaba keram ókkole nizottú duwá bou táile, entú uggúa sári di felaiyóre tin talak di, íbar iddot fure baade, ó bái, buri aiccé duwá, beçi félai aiccé de, gór félai aiccé de, duan félai aiccé de, bagan félai aiccé de, íbare, uggúa bái, íbar tuñí biya goró ya, tuñí bái, buri aiccé de manúic. En di faijjé, sáhabaye di faijjé, añára di faijjé. Mor muhtarom dustó ar buzurgó, ek muhájer maincé hoódde, "Ya Rosulallah, ya Rosulallah, e ansari maincé añáráre bíça di modot gorér, cúña di modot gorér." Mor muhtarom dustó ar buzurgó, e thiañ di modot gorér, sóil di modot gorér. Ya Rosulallah, óite óite duwá bou táile sári di uggúa bou di uggúa modot gorér, modotor címa nai, címa nai. Ólla modot nai. Ela dui tarár amol bála óile, añára gorí no faijjé de amol tará akku añáráre gorí dóile, tarár amol de hub beci uore zaiboi, itará añárattún beci suwab fai faribó, ki fai faribó. En zettót meddán tang goijjé, jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam asé, Allar pogambor hoódde, "Ó mor muhájer ól, Mokkattú bái bái gúri aiccó de, bou fuain hárai, gór bari hárai, doulot sódori hárai ói, ze Mokka Modinar modde foóñsho gái, tuáñra ze gór diyé, dargúa diyé, sóil diyé, thiañ diyé, ebbe kessú di no fare, ekkán gór diyóre modot goijjé. Tuáñra tarálla cúde dua goríba de, ki goríba de? Dua goríba de, oboicco ki goríba? Dua goríba, dua goríba, dua goríba," hoiyé. Kiyá? Dua hoóde yián, itará dil manúic ókkole hoóde, itará to añárattún amolor modde hub beci bari zar goi. En zettót hoiyé, hoóde no, tuáñra ekkán ham asé cúde, bái buri aiccó de manúic, itará dua goríba. Yá, yá, meheman bái, itará homodde zará asó, zeddúr dur awaz zar, ze górot táikto, bái, en eçiyó beci cúm cúm óiye malik. Eçiyó cúm cúm óiye, eçiyó manúic beggún fóre óiye goi. Sóli faredde manúic beci hom. Zettór an rote ate demake bole, ebbe no faille ekkán tor diye de yián olla tarálla beci ki gora foribo? Beci hoile beci dua gora foribo. Lastottú incállah añára toba goijjum. Boni Israilor manúic uggúa bole guná goitte, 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 ekkuare aijje, faijje, marle bordac gune fare somazottú nela de bái. Somaz sentar to ó balle goijje, cóitan na bái. In aidi age nela diye, sin nela diye re, ekkuare fara to tai tuli dar. Iba gatti bera hor dinna loi ekkuare zol goillo. Hor goillo de, zol goillo. Ó bazi zol gori bade hainte, hainte, en hañde hañde, ó Allah, mui guná goijjóm buli, mor ma babe mor aijja faijja, mor mahallar maincé ekkuare decottú bair gori diye, ó Allah, tui ekka more cúri no dis na. Ehón, to bade en zettót hoiyé, iba hoddin saman loi ulle hañdi hañdi toba gore, toba gore, toba gore hañde, hoddin olla te gatti hira ek din gode soro saman furaiye. Uar cetire sar bade noil. Lastottú zettót modde Allah tui bare mout dito mone óiye, moutor ahá dore zettót modde ehsas gori faijje, malum gori faijje, zettót modde iba asmanor bútore sai. Ki sai? Asmanor bútore sai. Sai hoódde, "اے وہ رب جو معاف کرنے سے گھٹتا نہیں، عذاب دینے سے بڑھتا نہیں۔" Ó Húda, tui zodi añár guná goijjí de, ínore maf gorí de óile, tui Húdar Allar, Allah ítuttu homi no óibo. Añáre maf gorí de óile, zodi óre añí goijjí de guná ínor sáza tui de óile, tor Allah iyot baribó de no, tui Gofurur Rohim no ne? More aijja faijja cúri di félaiye, bamba cúri di félaiye, guná goijjí de tolla teli bai di félaiye. Ó Húda, tui bai no dis na, bai no dis na. Ehón zettót modde dil manúic gori óre, hañdi radi Allar hañse foriyad tulle, ó bái, eni ber diyar modde mout aijje. Mout aiyé mottor in Hozorot Musa pogambor zomanat. Hozorot Musa hoódde, "Ó Musa, ó Musa pogambor, folana zolor modde añár uggwá habib, añár uggwá piyara, añár uggwá woli mori giyé, zo, manúic loi zaibar jonaza kofon dofonor bebosta goró." En zedot hoiye, manúic zon daki loi zolor iyanot aái sar de, iba uba ziba farattún ela dil iba. Maincé hoódde, "Ó Musa pogambor, iba de farattún ela dilam de, guná goitte goitte aijja aijja bordac gori fadde uggwá manúic, iba hon Allar piyara hontú boinne, Allar woli dusto hontú boinne?" En zedot hoiye, ó bái ain, Hozorot Musa hoódde, "Ó mor koum ól, tuáñra hoódde yiáno thík né, Allah hoódde yiáno thík. Iba age tuáñra hoódde endilla accíl, beci gunágar accíl. Kintu ehón iba Allar hañse hális touba gorí félaiye." Ó bái ain, ma baf loi hóraf óite dua, Hóraf óile gom óite emmail lage, fon dóra fore. Kintu Allaré naraz goitté, guná goitté goitté Allah naraz gorí félaiye. Ehón boro kemma zettór mazé hálek dile, ó Allah, tuáñr guná maf gorí diba, gura hayator kolimator Allah maf gorí dibo. To incállah, ar ahéri hotá, fañs wokto nomazor pabon boillum, baf mar dua loiyum, murubbi ókkolor izzot goijjum, murubbi ókkolor izzot goijjum, harami lukma háiyum, harami lukma no háiyum. Incállah, ebabe moroite fura mojmare subolla toufik nosib gorouk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Hé, kari sábe dua goijjum, incállah, biyaggún añára sitte dile sábe dua goijjum.